hand body terserah kalian ya, mau hand body apa kayak ya, terserah, pokoknya hand body. Oke, sekarang sabun sunlight mama lemon, apapun aja boleh. Oke, sekarang kita akan membuat sekarang kita akan buat terlebih dahulu kita kasih sunlight. Oke, kita kasih sunlight. Oke, kasih sunlight. Lalu ini kurang ya sunlightnya, terserah kalian ya, pokok dikira-kira. Oke, sekarang kita udah aduk sampai sekarang kita masukkan hand body-nya. Oke, sekarang kita aduk sampai merata. Sekarang kita tambahkan hand body lagi ya, karena ini tadi hand body-nya kurang banyak. Dan kita aduk-aduk sampai merata. Oke guys, setelah kita tambahkan, sekarang kita tambahkan sunlight lagi terlebih dahulu. Ini sunlightnya habis kan? Kita tuangkan dikit aja ya, jangan banyak-banyak. Oke, sekarang kita aduk sampai merata. Ini kayaknya kebanyakan air ya guys. Kita tambahkan hand body lagi. Sampai merata. Oke guys, sekarang kita uduk sampai merata. Dan jangan lupa ya guys, aku tadi salah, dan tadi ini bahannya adalah 3 dan kita tambahkan dengan garam dengan secukupnya. Oke guys, sekarang kita tambahkan lagi garam dengan secukupnya. Jangan lupa ya, dikit dan secukupnya, jangan berlebihan. Sekarang kita aduk sampai merata.
sekarang kita akan tambahkan lagi dengan 4 bahan, dan kita tambahkan adalah sabun biore. Oke, kita tunggu ya sekarang. Oke, sekarang kita akan tambahkan sampo atau sabun, dan aku ini memakai yang bermerek Pantene ya, Pantene. Sekarang kita akan tuangkan. Ya, sekarang kita udah kedua sampai merata, dan nanti kita akan gabungkan lagi dengan satu bahan, dan ini bahan yang satunya sudah aku simpan, dan sekarang aku akan membuat lagi. Oke, kita tambahkan dulu terlebih dahulu shampoo. Hembody Vaseline. Maaf ya, tadi berhenti videonya karena hemat baterainya kehabisan daya. Atau kalian kalau mau menggantikan, kalau tidak punya Hembody, kalian boleh menggantikan dengan apa itu namanya yang biasanya beli di mainan-mainan gitu. Kita campurkan lagi aja. Kita udah sampai merata. Tambahkan sunlight. Oke guys, sekarang ini sudah jadi. Bentar, sekarang kita akan kasih tisu. Ting. Kita tambahkan tisu untuk agar lebih slow.
sudah jadi slemnya. Sekarang kita sudah jadi slemnya, dan ini tinggal main-mainin aja. Cuma ini aku kurang tisunya, saya tambahkan tisu ya. Kalau bisa kalian bisa ngaduknya, karena ini susah banget ngaduknya. Sekarang kita aduk-aduk. Ini ya guys, kalau bisa kamu tisunya harus banyak, karena ini slemnya juga terlalu slow, jadi nggak bisa enak gitu kalau gitu kan. Sekarang ini slemnya sudah jadi guys. Yeay, ini udah jadi. Ini sudah jadi. Ini benar-benar loh guys, sangat. Kalau gak percaya kalian coba sendiri aja, ini sumpah banget. Oke, sekarang kalian harus nge-vlog dulu dan simpan video dan like video aku, dan lihat video aku seterusnya ya guys. Dan sampai jumpa lagi, dadah.